Тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерессипе Чӑваш Енре координаци центрӗ тивӗҫлӗ шайра ӗҫлет. Ҫапла палӑртрӗҫ унӑн йышне кӗнисем. Ӗҫлӗ ыйтусене Ҫӗрпӳ хулинче иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта министерствӑпа социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсем, муниципалитет тата ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Республикӑри халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрсенче пурӗ 23 координаци центрӗ йӗркеленӗ. Вӗсем тулли мар мобилизацие лекнӗ ҫемьесен ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса пама кирлӗ. Ҫемьесене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерессине муниципалитет ертӳҫисем ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Шупашкар районӗнче кашни ҫемье йывӑрлӑхне вырӑна тухса тишкереҫҫӗ. Пӗри теприн нушине ӑнланма пӗлни ыйтусене вӑхӑтра татса пама пулӑшать те. Пирӗн районта телеграм-канал уҫнӑ, «Своих не бросаем» канал пур. Унта ҫынсем кам пин тенкӗ, кам 5 пин, кам 10 пин, кам миҫе тенкӗ укҫа парать, ҫавна куҫарса параҫҫӗ. Ҫавӑнта эпир халь мобилизованныйсем валли кӗреҫесем илтӗмӗр халь, витресем, унта тата ытти япаласем, буржуй, предприниматель буржуйка, печь буржуйкӑсем туса парчӗ. Волонтерсем ӗҫлеҫҫӗ пирӗн ӗнтӗ список тесен те вырӑсла каласан, 58 волонтер учительсемпе пӗрле, унта шкул ачисем, аслӑ классем нумайрах, и вӗсен учительсем пӗрле. Любой вӑхӑтра ыйту пулсан вӗсем килсе пулӑшма пултараҫҫӗ. Республика хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурӗ ҫак ҫемьесем валли 10 ытла ҫӑмӑллӑх йӗркеленӗ. Тулли мар мобилизацие лекнисен ачисене шкулта икӗ хутчен вӗри апатпа тивӗҫтернӗ. Вӗсем ача садне, кружоксемпе секцисене те тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Шкулта вӗренекен ачасем республика Пуҫлӑхӗн стипендине уйӑхсерен илсе тӑраҫҫӗ. Вӑл 2000 тенкӗпе танлашать. Мобилизаципе кайнӑ граждансене 50 000 тенкӗ укҫа тӳлесе тивӗҫтересси те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Паянхи куна ӗнтӗ пӗр хут паракан 50 000 тенкӗ укҫа эпир мобилизациленӗ ҫынсене тӳлесе пӗтертӗмӗр темелле ӗнтӗ. Пирӗн паянхи куна темиҫе ҫын кӑна юлнӑ, вӗсемпе эпир военкоматпа халь тӗрӗслетпӗр вӗсем пирки. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсене те куҫарса паратпӑр. Республикӑра координаци центрӗсем йӗркеллӗ ӗҫлеҫҫӗ. Сиксе тухакан ыйтусене ҫывӑх вӑхӑтрах татса параҫҫӗ. Кунта йывӑрлӑхсем ҫук. Ҫӗрпӳ хулинчен эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.